Joto no lamchak sa ou, Rajaha ni Khupo channel dei khe mo khe do binchong pring se Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh, Myanmar, tini nang buskang wo khupo kta tuibimo khe 97. Actually, Ompi ni Paharpur BC wo, aro wo tini Tripura Motha bai khe je paimo zaga wo pho, tini Bijoy misil khe di hing ye tini yo Paharpur hathi wo Bijoy misil khelai ha, tongthao cháthao khe brang kthunglai ye tini yo rchamsa onglai ha, nang video raisa chiti paithe jora nai di. Chini Paharpur panchayat o, chung chini Pathala Sata, Chairi Moni bai ye, chung salai ha, chung bonsing o pho, chung Tipra Motha no dokhol khe tongnai, BJP no zaga ri ya, ADC no chini, actually Ompi Nagar chini pai tongo. Are bai ye panchayat pho chung no dokhol khe agami dino, purbo Assam o pho chung Tipra Motha no bijoy khe nai. Chini Greater Tipraland no chung daidi daidi mena tongmo chini songram chole nai. Are bai ye, chung BJP no chung ro zaga ri ya. Tipra Motha taoh bijoy ong nai, agami din pho bijoy ong nai. Tre chung, Tipra Motha khlai khe no thanai chini Greater Tipraland chung mai nai. Aro chini Maharaj no chung asa bisas khe, chung chini constitution solution, chung sono, tuibi ni phainai, chini saka chung asa khe ou, aro chung chini jonogon, chung taoh pho BJP rao sorkar kami bo chung uana ya. Chung kwplai kheno tongnai. Akhe joto suh bai video no nai ye tongnai rao no, nono khakchangmo yaphaih phi ou. Tre video kta mai saonai ni baoh panda wo nang aini channel bai krung ye tong.